Hi everyone, we are just in Binghamton and about to arrive our package. So we are unpacking it and we are preparing for exhibition. Enjoy! Uběhl rok od konference v New Yorku a my jsme zase navštívili New York. A tentokrát už kvůli jiné věci, už kvůli výstavě, která má název Čekoslovakia, kam stojí. Takisto výstavy se zúčastnilo viac umelcov, bylo to okolo 16 umelcov, do toho zahrňujeme fotografiu, hlavně teda modný design, doplnky, tašky, playback. Ďalej tam byla ubytá so svojimi designovými panenkami. Podstatnou část výstavy hrály fotografie. Měli jsme dva fotografie, Vojtěcha Veškrnu a Martinu Gajdáčovou. Určitě akce by nebyla tak krásná bez úžasných bot Novesta a nejlepších polštářů Vajce. Mladý ambiciozní projekt, jehož hlavním cílem je propagovat mladé, nadějné, talentované designéry a umělce a usnadnit jim jejich tvorbu zavisněným snem stát se profesionálním tvůrcem designu, módy a tak dále. Na to majú, tak chceme ukázať veľkému svetu, aký malý štát dokáže tvoriť krásne veci. Ktorá trvala teda iba jeden deň, kde bola tá modná prehliadka, to bol taký event a po modnej prehliadke si ľudia mohli tieto výrobky pozrieť, na stenách boli nainštalované veci, takisto mali možnosť sa s tými modelmi stretnúť, takže ich aj nejako pozrieť si zblízka.
jsme velmi rádi, že o náš event, který jsme uspořádali v Americe, byl velký zájem a zejména o tom svědčí, že jsou nás zajímaly dvě televize, které se jmenovaly Fox 40 a ABC Channel. Dále se nás zajímal místní tisk a to zajistilo, že na výstavu přišlo až 400 lidí. Dneska streda, 4 hodiny miestneho času a práve sme tu mali návštevu ďalšej televízie, takže urobili sme rozhovor a ďaláme všetko pro to, aby sme propagovali projekt Czech Slovak a naše Czechoslovak Comes to You tady v Americe. Po príchode do New Yorku, do New York City, sme mali na pláne určite zohnať butik, do ktorého by sme mohli dodávať našich umelcov, čo sa aj podarilo. Nejaké veci sú na skúšku tam dané a čakáme teda, či ľudia budú mať o tento typ produktu záujem. Chceme sa nech zameriavať len na tú americkú stranu, pretože dôležité je, aby aj tu ľudia sa začali učiť, že tie originálne veci, dobre vypracované veci je niečo viac ako produkcia z Číny, tak preto chceme nabídnuť tento tovar od dizajnerov v nejakom miestnom obchode, miestnych butikoch v Čechách. No a v momentálnej dobe teda zajednávame obchod Campo Concept Store, ktorý je v Zlíne a Hradci Králové. Teda sme stihli ešte nafotiť editoriál, ktorý fotila naša fotografka Martina Gajdačová a taktiež Brent Williamson, ktorému veľmi ďakujeme za to, že sme tam vôbec mohli byť. Takže sme strašne radi, že nám túto príležitosť dal vystavovať v jeho galérii. Tak chtěli bychom poděkovat sponzorům, bez kterých by se tato akce určitě nemohla uspořádat. Takže především bychom chtěli poděkovat našemu generálnímu partneru Univerzitě Tomáše Pati ve Zlíně. Dále bychom chtěli poděkovat městu Zlín. Určitě by se akce neobešla bez nadace Tomáše Pati, Cornfail pekařské pece, Topak, Novesta a bez toho, aniž bychom byli ubytováni v Českém centru v New Yorku, bychom se taky určitě nebojšli, takže děkujeme všem těm sponzorům a věříme, že nám zachovají přízeň nadále.